Ithumli Kasā Akhava Varivara chili ningkashi masot misa. Hikathā atam hi mi kachungkhawui vang masamphang kharara atamna. Okathuiwui raikhon raipao, raipamli pamhaoda mi kachungkhana hikathā atam samphangngailāklala masamphangrarmana. Kachikathāva khanang kazā haoda, phasāli hapkhano haoda, ngarumngailāklala hospital li pamkahai, shimli kakazā bed li pida khalei, kala phasāli hapkhano haoda, chap ngachālaga shāra tāda khaleiya kachungkha leilāka. Kha ithumli Varewui lumashan khamiwui alungli hithāda phasā khamathā mi, atamla mi, da hithāda shirting eina rākazipda khalei theilaga, kachangkhat ringphāya, saikorali Varivarana somiranu. Hikathā atam samphang khangasaka Varivara chili ningkashi khami eina ngasoda, church wui kathānabinglila latluishitda, iwui ringkaphā ningkashi tuila phongshokluishitda lei. Ajawui tuipam Bible pāmiva Grace na mathālāk eina pāshokmihaira. 1 Peter chapter 1 verses 3 to 9 mathālāk mathingrik eina pāshokmihaira. Kha 1 Peter chapter 1 verse 3 himang hili rinlaga machukngarum khavai sāra. Phaptāpaimei khavai da sāngmeida pākahaina, pāngasak kahaina. Kha arui ithumna machukngarumki kajiva verse 3 himang hili rinlaga machukngarum khavai sāra. Ajawui tuipam hi matāranglakha, atam akhali London li khaleiya apam akhali nganuichon kahaiya zingkum 21 mang thatharfu kajiya yaronnao akha hi, awui ngayin khavai shimla malei, zākhavai mangkhavaila malei, awui vang hina kaji thāda chihān khavai makhaleiya mi akha. Hipa hila gospel preacher akhana, kathā sālala ala nganuilāk eina leida khalei, zingkum 30 lāngmang leida khaleiya ani khani hi thang zimiksho akha apam akhali samphangi ji. Ani samphanglaga khararchan sāngarok, kala pozā kazata mipa hina ali zatmi khavai da rākapo eina ana zatla lomi. Thoting eina ana mizā mimang kahaiwui thili, mipa china ani kashi kathāda khararchan sāngaroklaga, khararchan sāmaman sāmamanlaga, baker pa chi, Matthew kaho mipa chi, ali samkaphangapa chi Mark Russell kaho mipa chi, ani khararchan sāngarokla Matthew kaho mipa chi Jishu Khristali khuikasang samphangi jida. Ara ani chi khararchan sāngaroklaga kupsang kahaiwui thili, ani mangathān chaoranglakha Mark Russell kaho mipa china yaronnaopa chili, i masāngleila, mi kachungkhawui mangāli i Varivarawui pao khamathā chi vāhāshok haora. Chieina nana England li leida khaleiya church bingli khi kachikathā advice mingai khala, kachikathā tui hāngngasakngai khala da ana ngahān kaji eina, ana khi ngahānkā khala jilaga, church wui ot mangā hiva akha eina akha argue sāngaroklaga, akha eina akha ngaphat ngayei sālaga, akhana akhali ngakhuntālaga chiki kaji maningmana. Kha church wui khamataiya ot mangā chiva kachihān maleila leida khaleiya mibing chili kachihān samphang khangasak kaji hi church wui khamataiya ot mangāna da ana hāngi ji. Hi mashungna kajida. Ithumla aruihonwui church hi thāda akha eina akha machā theingarokla, akha eina akha kathāda sākha chi ngakhunta ngaroklaga, kathāda sākha ishina mathāmeira kaji khangahān thāda leida khalei church kachungkha leilāka. Kala church wui alunglila ithum hikathā kachungkha leilāka. Kathāda sākha ishi church na, ishi church wui building na mathāmeira, ishiwui hall na mathāmeira da ngahān khangarok thāda, ithumla ishi church na, aram church china manglā shākha phākhuiakha, ishina kathāda shākhani phākhui khavai sāsi do. Ashi church na missionary 5 nganaoda leiakha, ishi church na kathāda 10 nganao khavai sāsi khala da manglā kaphāli lungsānlāk eina manglā kaphāli ngahānngarokshi kajiya kayākha phārakhala, ya? Hili Matthew kaho yaronnaopa china hāngkahai thāda, church wui khamataiya kharin chiva kachihān makhaleibingli kachihān samphang khangasak kaji hina. Aja ithumwui tuipong, kharing kachihān, a living hope kajina. Pāshok kahaiya tuipam chili rinlaga ara ithum thāda kashikha yangtāngarum khavai sāsa. Kharing kachihān. Okathui hili ithum chihān khavai kali leilāk kachang do, ya? Rot khamaratna pemting kahai, raikhon raipaona pemting kahai, kakhanang sikafu, hi chihānpaini kajikhala chihān khavaila makhalei. Thāda mirinli kachot kachāng sikafuna pemda khalei atam, hikathā hili okthuida khalei hiwui alung hili, nawui iwui chihān khavai chi kali leilāk kachang do? Phaning khayang atam chitharan, ithumwui chihān khavai makhalei thādala thei kachangda. Arui chamnao shanaobingna sākahai, ringluishit haoda, iwui mangāshong khi rānikhala matheimana, i mangacheeluimana, khiwuivang iwui mirin Jishuna singmida lei. Na iwui kachihān chiva chilāka. Rot khamaratna pemting haisālala, ithumli hili Peterna hāngda khalei hi, okathuili kachot kachāng, sikafu, chara katā, rot khamarat kachungkha leisālala nathum ringphālu, khiwuivang Jishu ringluihaira. Ithumwui kachihān chiya chili khaleina. Ithumna hiwui context hi khayang atam chitharan, hi chiwui atamli Rome sarkarna munglaga Vareshinaobingli rekkakhare, chara katā, kachot kachāng, manglā kashimān kachungkha thāda shokngasaka. Vareshinaobingli persecution imalāk eina leikasāwui atamna. Chikathā Vareshinaobing chili Peterna, nathumwui mirinli rekkakhare, kachot kachāng kachungkha samphanglala, Vareshi kasāngwui vang eina, Jishuli khuikasāngwui vang eina, nathumwui leikashi ngarā manglā chikatdai sālala, nathum chara katā kachot kachāng samphangsālala, nathum ringphālu. Ana haokaphokli ringkaphā masot khami tui eina haophoka. "Blessed be the God and Father of our Lord Jesus Christ." Chida haokaphokli Vareli masot khami, khiwuivang, "According to his abundant mercy has begotten us again to a living hope through the resurrections of Jesus Christ from the dead," chida. Chiwuivang ringphāngaiya. Ithumna ara hili mathang mathang yangkatā atam chitharan, masot khami eina haophoka, khiwuivang masotmira khala jilaga, awui hakkhamahā lukhamashan chiwuivang, awui katang makhamei leikashi chiwuivang, ithum Vareli masotmingaiya. Awui katang makhamei leikashi, hakkhamahā lukhamashan chiwui mangā china ithumli mirin kathar, pharāluishit kajiya mirin chi ithumli samphangngasak haira. Ithumwui pharāluishit kajiya mirin chiwui mangā china ithumli katang makhavai kharing kachihān chi samphangngasaka. Kala ithumwui kharing kachihān chi kali leikhala jilaga, Jishu Khristana ringshokluishit kahai chili ithumwui kachihān chi lei. Khare sāda ithumna ara source, ithumwui kachihānwui, kharing kachihānwui source hi kali leilāk khala chang kaji atam tharan, God's abundant mercy, Varewui hakkhamahā lukhamashan. Ithumwui kachihān hi, ithum mithar khangasā hi, kachiwui eina kharā to kaji atam tharan, Varena thāda lumashan khami, awui thāda leishi khami, chiwui mangā china ithum hi samkaphangna. Ithum khangatei kalikhawui eina ithumna samkaphang maningmana. Kachikathāna ngalang kaphei thāda pheilaga pheikakhui maningmana. Shairanra tālaga ngarankakhui maningmana. Kaphā ot sālaga samkaphang maningmana. Kachikathāna kaphā ot sālu, na kharing samphangngaiakha, na kahui samphangngaiakha, na kazingram vāngaiakha, kaphā ot sālu da tamkachitheila leilāka. Kha kaphā ot sālaga khipākha kazingram mazangmara. Khiwuivang, kaphā khipākhala maleimana jida. Romans 3 wui 10 li kapā atam chitharan, ithumna pheikakhui maningmana hipa hiva. Kha hipa hiva Varivarawui thāda lumashan khami, awui thāda leishi khami chiwui mangā china ithumli mithar ngasā khangasakna. John 1 wui 13 li kapā atam chitharan, ithum pharāluishit kaji hi mikumowui ning, mikumona sākakhui maningmana, kha hithāda Varivarawui eina kharāna. Kala Varivarawui eina awui thāda lumashan khami chiwui mangā china ithum kachama mirin chi nothailaga kathara mi ngasā ngasaka da Second Corinth wui 5:17 li kapā atam chitharan kathei samphanga. Atam akhali ithum kachihān maleila okthuisai. Adam eina Eve na morei sāthang hon eina haophokta kachihān maleila kathi mirin chili ringsai. Morei lungli okthuisai. Kathi meifali vāokida ithum zatsai. Kha Varivarawui lumashan khami, awui thāda leishi khami chiwui mangā china kachihān maleila okthui kasāwui eina kachihān mirin, kathi mirinli ringkasā chiwui eina kharing mirin chi ithumli samphang ngasaka. Ithumna achālakha, ithum Tangkhul Vareshi masāranglakha atam phaningkhaung atam chitharan, ina lairik akhali pākakhui, hili kathāda hāngkhala jilaga, awo ayiwui atamwui athumwui kachihān makhalei chi thāda hithāda leisai kaji ina thāda khararchan hina as da thāda pākhui samphanga. Hi kathākhala jilaga, thihaiakha ithum kacheiramli vāra, kacheiramli vāpamra kaji hi, kacheiramli vāpamra kaji hi shitkasang, ithumwui shitkasang, awo ayiwui shitkasang ngasāsai. Chithāhaoda mi akha thihaiakha, mipā china vāngavai khavai kachon, kala koktoli vāngarok khavai mathāmeikap kaji kachon sangmisai jida. Koktoli kachon masangmithu, ali vāngarok khavai kachon mamithu, kala kachon chi mamathāthu jiakha kacheiramli khavā atam chitharan mipā chili mathāda mayangsangmimana ji da thāda lairik chi kapā atam chitharan chithāda pākhui samphanga. Kala chili langmeida khangateitei ana chili vālaga vāshichin khavai dala ngateiteidala shaksā sangmi ji. Ithumna aruihon chikhur sākahai atam chitharan, achālakha awo ayina shichin kasā ot kachungkha chikhurli samphanglākda. Hi masoilākla chiwui vang eina kharāda leira. Kachikathāli kachon chila mapārnala kachonla samkaphangla ngavālāk kachangda. Kala chili chithāda kacheiramli vāokthuifuiya jihaoda angangnao, nganuichon kahai angangnao thihaiakha, shimkhur nganaimeikap kaji thikahaibingwui aming singlaga, awui khanāli, angangnao thikahaiwui khanā chili panglāk eina vaosanglaga, cho, ishi shimkhur hithāda rārāda lei kho. Nana ngarokkhuilu, nana ngasopamlu, nana yangmilu da awui khanāli panglāk eina vaosanglaga, chithāda hānglaga sāsāya kaji pākhui samphanga. Kachi leilākla kaja tharan Bible liva chikathā maleisāmana. Hi kathiwui, amanwui shitkasang ngasā, kachihān ngasāda leisāya. Chikathā mirin chili ithum ringsāya. Chikathā mirin chili okthuisāya. Kha chithāda okthui kasāwui eina Varivarana ithumli awui hakkhamahā lukhamashan, katang makhavai leikashi chiwui mangā china kachihān chi samphang ngasaka. Kakhaneli foundation. Ithumwui kachihān hiwui foundation hi kali leilākto kaji atam tharan, awui resurrection, ana ringshok kahai chili lei. Aremmali, leimamangli shitsang phāphā kaji, leimamangli chihān phāphā kaji maningmana. Kha hiva kachangkhat shok kahai chili rinlaga, historical base sālaga shitkasangna, kachihānna. Jishuna ringkashok thāda ila, nala, kala ali shitsangda thikahaibing saikora ringshok leishitra kaji hi Jishuwui ringkashok chili base sāi. Ithumna First Corinth 15 li kapā atam chitharan, kala matailāk eina 12 eina thuilaga azing chi pākatā atam chitharan, ithumna Jishu Khrista ringshok haira da pao khamathā hāshokda leilaga, kathāda nathumna kathiyabing maringshokluimara da hāngpaira khala jida. Chi mashungshi kaja, Jishu Khristala maringsāmara da hānga. Kala pātāshung kajina, Jishu Khristala maringsāmara, kala ithumna hāshokda khalei hila aremma ngasāsāra. Hithāda pao khamathā hāshokda khalei hi kakhalat makhavā ngasāsāra kaja Jishu Khrista maringsāsi kaja. Kala ithumna shitsangda Jishuwui athishurda khalei hila ana maringshok haisāsi kaja aremma ngasāsāra jida. Verse 18 li kapā atam chitharan, Jishuna maringshok haisāsi kaja ali shitsanglaga thikahaiyabing chi, thāda chieina tangmara jishi kaja, thikahaibing hiya kashimānli tāi. Thikahaibing chi kashimānli tāi, kala ithum thāda shitsangda khalei hila maringshokluishitmara jishi kaja, mangmāmeikap kajiya, hili chāmkhamei, hili ningkatat khamei khangatei maleiluisāmara jida. Kha makhangapat tui chiva, Jishu ringluihaira. Jishu ringluihaoda ithumla thangkha mathangkha ringshokluishitra kaji hi ithumwui kachihānna. Chiwui vang eina, aja ithumwui leikashiya shimkhur, leikashiyabing, leikashiya ngarā ngasotnao kānthuikahai atam chitharan, ithumna ning khalem kapai akhamang chiva hina, ithum samphangluishitra kaji hina. Ithum thihailaga chikhurli chizan kahai hina khanaowa ngasāhaora, hili langmeida ithum matheiluilākmara, hili langmeida ithum masamphangluilākmara jishi kaja, hili wukkhanang khamei khi leira do, ya? Wukkhanang khamei khangatei maleiluimara. Hili sifa khamei khangatei, leishi khamei khangatei maleiluimara. Kha mei asā khavaiya akha sāda ithum leishi khangapak hi, kha thāsālala ithum thangkha mathangkha ithum samphangluishitra, ringshokluishitra kajiwui kachihān chi leihaoda ithum chili ninglum kapaina, ning khalem kapaina, ninglumlāk eina cho samphangluinaosa kaji hi. Ithumna Khokharum laali la sāi, ithum pila masāngmara, thang athor kha ithum ngakarthuiluishitra, kha ngakarthuida ithum samphangda kapang mavailuimara, katang mavaila Jishu Khristawui mangāli ithum ngasopamhaora kaji hi ithumwui kachihānna. Ithumwui kachihān chi, ithum Jishuna kharing thāda thikahaibing saikora ringshokluishitra kaji hi kharing kachihān chi chilina. Arui ithumna yangtāluishit kajina, a living hope hiwui result, awui thāda lumashan khamiwui result chi khikhala jiakha ithumwui topic, a living hope, kharing kachihān chi hili kahāngna. Hiva thāda ithumna kahaoda as chithāsi chi phāra chang kajiwui kakahaowui kachihānva chi, chikathā chili kahāng maningmana. Hiva hiva as kazing, aja kazing rolapai, as aja kazing marolapai kajiwui kachihān hikathā hili kahāng maningmana. Hiva hiva ya rai sāda khalei hi chingri haolapai, ara masāluilapai kajiwui, thāda lapaiya, kashur makasā, kazing chi rolākni kha marolākni khala makathei. Ina otpam phālaga interview vākahai chi khuilākni kha makhuilākni khala makathei, kha khuilapai da thāda kachihān khalei. Exam thākahai chi pass sālākni kha masālākni khala makathei, kha thāda sālapai kajiwui kachihān ning khalum khalei. Kha khipākhanala makathei. Ithumwui kachihān chiva chikathāwui kachihān maningmana. Peterna hili hāngda khalei hiva, kachangkhat ali shitkasangabing samphangluishit, samphanglākki kaji, ringshokluishitki kajiwui kachihānna. Hi ithumna First Thessalonians 4 wui 16 eina thuilaga 18 chili kapā atam chitharan ithumna hili khi theikhala jiakha rapture wui maramli ithumna hili kapikahai thei. Hili kathāda hāngkhala jilaga, thangkha Jishu Khristana latrāluishitra, latrāda shitkasangabing saikorali ana rāhokhuiluishitra. Ana latkharā eina ali shitsangda thikahaiyabing saikora chikhur pamwui eina ngakarthuira, mathila leikasā shitkasangabing saikorala shimānkapaiya sā chi mashimānkapaiya sā ngasāhaora, thikapaiya sā chi mathikapaiya sā ngasāhaora, tekhamateiwui asā phasā chi, glorified body chi phonkhuilaga Jishuli ngasoda kazingram kāhaora jida. Kazingram kākahaiwui thili, hi ina teomeikha thāda Revelation eina Daniel wui ngashunlaga teomeikha thāda hili hāngki. Ithumna Danielli, Daniel chapter 9 li, kala chiwui mangā shong chi kapā atam tharan, matailāk eina Daniel chapter 9 wui verse 20 li kapā atam chitharan, 70 weeks of Daniel da ithumna pākakhui samphangra. Kala hili kathākhala jiakha 70 weeks hili 69 weeks ya ungshung haira, fulfill sāhaira jida. Ara vātda khaleiya hapta akha, hapta akha hi vātda lei ji. Hapta akha hi zimiksho shini, zimiksho shini chi zingkum shini eina ngaraichai ji. Chieina, Jishu Khristana latrālaga rapture wui thili, shitkasangabingli rāhokhui kahaiwui thili, okathuili zingkum shini ithumna Great Tribulation da kachot kachāng, hāngkhavai makhaleiya kachot kachāng samphangki kaji zingkum shini, Varewui malungkhavāt okathuili tāki kaji, ithumna Antichrist, Antichrist da kahāng chi. Hibing hina, chibingna, Antichrist na, false prophet bingna munglaga pamki kaji zingkum shini chi hiwui thili rāshokra jida. Chiwui vang eina ithumna COVID wui ari kakap atam chitharan, kachikathāna COVID wui vaccine hiya Antichrist wui number na da kahāngla leida. Kha Bible kathembingna, no, chi mamashungmana kaji hi khiwui vang khala jilaga 666 hiva katharan rāra khala jila Jishu Khristana rākahaiwui thili rānaoki kajiya number ngasāhaokida chiya mamashungmana, khiwui vang Jishu marāranga, Jishu rākahaiwui thili rānaoki kajina. Hili zingkum shini hili Antichrist bingna chibingna munglaga okathuili kachot kachāng kachungkha rāra. Hiwui zingkum shini hi three and half, three and half, da zingkum kathum tangkhai, kathum tangkhai ngakaihailaga, first kathum tangkhai china teomeikha ringphāmeira jida. Katanga kathum tangkhai chi kachot hāngkhavai maleimara da hānga. Kala hili Varivarāwui malungkhavāt hi apong kateiteida tāra, matailāk eina apong kathum, apong kathum hi kathākhala jiakha seal, mahor, hi shini shida, yaonao china mahor avava chi ana shomi mamanra. Chiwui thili tala, kazingraona tala shini shida khongra. Hibing hi Varivarāwui malungkhavāt avava kho. Chiwui thili, thank God, Varivarāwui malungkhavātwui meiri kakhā chi, thank God chi okathuili haitāra jida, shini shida, chithāda makada shini shida okathuili zingkum shini hili rot khamarat hi, kachot kachāng chi, chithāda rāra ji. Kha chi marāranglakha ali shitkasangabing, shitsangda thikahaibing saikoraliva kazingram khuikāhaora. Kala kazingramli khuikālaga zingkum shini hi ali shitkasangabingwui vang bichar kasā atam sāra. Hiwui bichar hina kachikathākhala jilaga nana, ina sākahai chiwui athishurda ithumli bichar sāra, kala chiwui athishurda sāman mira. Hi sāman khamiwui atam hi kazingramli sāra. Kha okathuiliva kachot kachāng samphangra. Chithāda sāda first 3.5 years hili, khare 3.5 years hili Varivarāna awui pao kazata mi khani chihorāra ji. Hi ithumna Zechariah 4 wui 11, 12, 13, 14 chili kapā atam tharan kathei samphangra, olive thingrong khani. Hi khipākhala kaji eina thao neomi kahaiya khani china, khani hi Revelation hili rāra ji, hikathā atam hili. Ani khani hi khipānikhala matheimana, hāngkahai maleilākmana. Kachikathāna Moses rālapai, Moses rākha Israelnaobingna shitsanglapai kajila lei. Kachikathāna Enoch eina Elijah rālapai, khiwuivang khala jila Hebrew li kapikahai thāda, mi saikora kashida thiser phalungra, chiwui thili bichar sāra jihaoda, ani khani mathila leihaokida, ani hi hili rālaga rāthilapai kaji hi mi kachungkhana chi shitsang papamei. Da mi khani chithāda rāra, khani china zingkum kathumwui vang pao khamathā rāhāshokra jida. Anina kharā eina aniwui pangshap hi, kazingram shungmi kashapwui pangshap aniwuili leira ji. Kazingram shungmihaida kazing marok khangasakwui. Kala tara chi ashee onmi kashap, ara ok chi ashee onmi kashapwui. Da ani hi pangshap leilāk kahaiya mi akha sāda Varivarāna chihorāra. Kala anina pao khamathā rāhāshokda Israel shang avavawui eina hili 10 shang mazangmana. Shang avavawui eina 12,000 hi kahui samphangra jida. Revelation chapter 7 li kapā atam chitharan, Israel shangwui total hi 144,000 number la ithumna Revelation chapter 7 li kapā atam chitharan kathei samphangra. Chithāda mibing hi kahui samphangra ji, kala Gentiles bingwui eina kachungkha sorkhangasai kahui samphangra ji. Kala two witnesses hi Revelation chapter 11 li kapā atam tharan ithumna kathei samphangra. Zingkum kathum tangkhai hi anina chithāda pao khamathā hāshok hailaga chipai kahai eina anili sāthat haora. Anili sāthat hailaga chiwui shongfa khamataiya konongwui shongfa chili mi kachivana theikhavai aniwui angun chi machizanna chili haira ji. Anili chili hailaga mi kathei kachivana ani thikahaiwui vang ringphāra, khiwui vang khala jilaga ani khaleiwui vang eina okathuili kachungkha rot marat ngasaka. Kachungkha kachot kachāng samphang ngasaka. Chiwui vang eina ani thikahaiwui vang kachungkhana ringphāra. Anili zimiksho kathum tangkhai thang chili, aniwui phasā chi chili hailaga, Varena kathum tangkhai thang zimiksho chi ungkashung eina kharinga kakhā sangmiluishitlaga ani ringungluishitra ji. Ani ringung kahai eina kazingram eina akhon akha vaotāda, hili kālu da anili vaotālaga muiya tungli tonglaga ani hi kazingram kāhaora jida. Ani kazingram kākahai otshot saikora chitheilaga mibingna ngacheelāk haora. Kala ani kākahai eina neina panglāk eina khanuklaga kachot kachāng kachungkha rāra, mila kachungkha thira, kala okathuiwui akaila kachungkha shimān haora kaji hi ithumna Revelation li pākakhui samphanga. Chiwui thili zingkum kathum tangkhai chi zatvālaga Jishu Khristana latrāluishitra. Latrālaga Antichrist bing, chipi, kala athumwui thikashurabingli Jishuna kala shitkasangabingna yuihaida, chipi chili katang makhavaiya akhur, bottomless pit chili sanghaora jida. Chiwui thili Jishuna zingkum thingkha Millennium Kingdom da ithumna zatnai. Zingkum thingkha hi shitkasangabingli ngasoda ana mungra. Zingkum thingkha ungshung kahai eina athang katang makhavai akhurli sangkahaiya chipi chili latluishitda khalāmiluishitlaga, michang sakchangda ana khomlaga rai sāluishitra. Chiwui thili kakhane chila Jishuna kala shitkasangabingna yuihaoda athumli katang makhavai bichar sālaga katang makhavai meifali sanghaora. Kala ali shitkasangabing saikora chi okathuila kathar ngasāhaora, kazingramla kathar onhaora, Jerusalemla kathar onhaora jida. Chithāda Jishuli shitkasangabing saikora chi katang mavaila Jishuli ngasoda okthuihaora. Ithumwui kachihān chi hina. Na ina chihānda khalei chi, na ina arui kachot kachāng samphanglala ringphāpaida khalei chi, ninglumpaida khalei chi, hiwui vang manga. Hi maleiluimara jishi kaja, ya, ithumwui kachihān, ithumwui shitkasang hiya aremmana. Kha ithum hikathā hi, hikathā katang makhavai kharing kachihān chi leihaoda ithum ninglum kapaina. Khanaowali, khanaowali, ara khanaowali kha rimeithui kaji part chili ungkhayang atam chitharan, masot khami tui eina haophoka. Ithum Varivarali maningshingayi malāsa, ya. Ithum Varivarali ningshingayi nai, khiwui vang khala jilaga, i thisai, na shimān zatsai, i kachihān maleila okthuisai, kha Varivarawui thāda lumashan khami chiwui mangā china ili kharing mirin chi samphangngasaka. Nali kachihān, katang makhavai kachihān chi samphangngasaka. Chiwui vang na i Varivarali mataimeida ningshingayi. Kala okathui hili chotsālala, khanang sālala, ithum hiwui vang ringphāngayi. Ithumna kum kachida Good Friday, Easter Sunday ithum samphangchinga. Kha Good Friday, Easter Sunday samkaphang eina mi kayākhana, ya, Varivara nali ningkashi. Aja zimiksho, hikathā zimiksho hiwui vang, hithāda nana ili thimi kahai hiwui mangā eina, nana ringshokluishit kahai hiwui mangā hina, ili kachihān mirin chi samphang khangasaklāka. Nana phungmi kahai chi, ina phungki kaji chi nana phungmi kahaiwui vang eina, i aja hithāda okthui kapaika. I hiwui vang eina nawui nao khangasā kho, hiwui vang eina I nali mailemlāk eina Avā da vaolaga rākapai kho kaji hi mi kayākhana ningkashi mida lei do, ya. Ithum mi kachungkhana hi maphaningkhuirarmade. Kum kachida samphange, kha thāda I khangachāne da thāda used to sāhailaga thāda machikharar kachungkha leilāke. Kala hili mataimeida mi kayākhana atam akhali na, I thida leikasā mirin, kachihān maleila, morei lungli, moreiwui kachot kachāng phunglaga okthui kasā mirin, phaningunglaga mi kayākhana thida khaleiya manglā chiwui vang, mi kayākhana malung ringda seihā sāmida lei do, ya. Ili ngatangkhamiwui vang mang ningkashi maningla, kha ili ara ngatangkhuimihaoda, awui nao sāngasakhaoda, iwui ot mangā chiva, thida khaleiya manglā chiwui vang, thida khaleiya achina chiwui vang, I hi malung ringda seihā sākhami. Alila ya, ina atam akhali leikasā chithāda, a ringda khalei chichang kaji lukhamashan chi. Kala, ya, iwui hithāda, ara Jishu Khristali kazangwui ringkaphā khamathān hi alila samphangngasakngai chang kajiwui malung kharing, lukhamashan chi mi kayākhana feel sāda lei do. Ithum Vareshinao, ithumwui khamataiya ot ngarut chiva chine. Atang hāngkahai thāda, church wui khamataiya ot ngarut chiva chine. Manglā kaphā kaji hi church wui khamataiya ot ngarutne. Ithumwui ngachai hili mi kayākhana atang hāngkahai thāda, Jishu Khristana latkharā atam chitharan, I ali ngasoda I kazingram kāra kajiwui ning khanganung hi mi kayākhana chi samphangda leikhala? Kala mi kayākhana I arui ngayā thihaiakha, I kazingram vāra. Kala I arui ngayā, arui thihaisālala, Jishuna latkharā atam chitharan, I ringshok rishitra kajiwui ning khanganung, chiwui ning khalum hi mi kayākhana leida lei do, ya. Kha kachikathāva, chikathāwui ning khanganung maleirarla, kachihān maleila leida khaleiya mila zangsāpaide. Online li leida khaleibingwui ngachailila chikathāla zangsāpai. Hili rākazip kahaibingwui ngachailila zangsāpaide. Leikashiyabing, arui atam hi nawui iwui vang, nawui iwui vang lāke da khuilaga, kachihān maleila okthuida leiakha, Vareli latkharā atamla ngasāsa. Ithumwui mirinli kachihān maleila kathi mirin chili ringda leiakha, Jishu Khristawuili rālu, awuili kachihān chi lei. Kharing mirin chi awuili lei. Ithumwui manglārin mangli maningla kha ithumwui phasāli chotda leiakha, ithumwui ningli khanangda leiakha, sifuda leiakha, chila Jishuwuili rālu, chingri kahai chi ana mira. Ithumwui shimkhurli, ithumwui chinaongarāwui ngachaili, preigaharniwui lungli, ngasotnaowui lungli, ithum akha eina akhawui lungli chingri kahai maleila, pu khangapa mirinli okthuida leiakha, Jishuwuili rālu, ana chingri kahai mirin chi milākra. Kakhanang kachot cross phungda leiakha, Jishuwuili rālu, awuili rāngasāmkhuilu. Awui kasai chiya phungphālāke jide. Kaphaning kakaiya mi ngasāda leiakha, awuili rālu. Ithum kachungkhana, ya, iwui mirin hi kachihān maleilui phalungthura. Okathui hili ili leikashiya mi khipākha maleithura. Iwui chihānkhavai khipākha maleithura da phaning phaphālaga masākhangayi ot sākahai, masākhangayi ot sākhavai kasā kaji hi kachungkha samphanglākda leide. Mikumo khipākhali chihānkhavai maleisālala, nawui vang, nawui chihānkhavai okathuili khipākha maleisālala, Jishu leida lei. Jishu Khrista nawui vang leida lei. Nana makharāwui vangna, nana rākha masoilākla ana nali ning khanganung, ali kachihānwui ringkaphā chi nali samphanglākra. Okathui hiliya kachihān hi hili tangmana. Kha Jishuwuiliva katang makhavaiya kachihān chi leilākda lei. Jishuwuili rālu, ana nali chingri ngasāmkhui ngasakra, saikorali ringkaphā Easter ngasāranu, Varena somiseranu.